So karon mga konsey na dito karon diri sa Mactan Newtown Beach Resort. Mag party ta sa team department sa Mandaoy. Uban si Christian na. Mana si Christian ha? Nita. Mga konsey. Og sawa magdugay mga kakonse, ato na dayong gilibot kung unsa kanindot ang Mactan Newtown Beach. Ug sa mga nananaw dira ay mogabalaka kay libre ta mong isuroy diri sulod sa Mactan Newtown Bridge. Tara. Ug sa sige na tug suro-suro mga kakonse, nakakita ta diri kanalan. Syempre blessing man dinhi na to balibaran unsa nagud-ug sa gustong magsuro-suroy uban ang kanilang pamilya og mga uyab, panglupad na kamo diri sa Mactan Newtown Beach. Sa may expectation mo karon sa may What? Over there? My expectation for now. I saw the pretty girl over the sea. Wait lang sir ha, I just explaining first. Listen, look and listen and learn. Kayo nga kumausap dito ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh ha? Ha? Nagulo ang English niyan! Did you not see that? now the pretty girl. Okay. Can you move forward for me? And I will go there. Ug sa diri mga kakonse, amo nagisugdan ang among gamay nga lipay-lipay kauban ng tibuok team sa Mandawi Impounding ug mao kini ang mga sumunod nga panghitabo. Sana all. Kaya nga, kapila nakaka-score na ko ha. Ready, set, number 1, number 1, pass number 9. Number 9, exhibition, pass number 8. Number 8, dribble 1, number 1, pass number 3. Number 3, pass number 3, number 3. Exhibition, pass number 1. Number 1, pass number 4. Number 4, exhibition, pass number 5. Number 5, number 1, pass number 2. Number 2, shoot the ball. Operation to score. Number 6, exhibition, pass number 2. Number 2, pump. Number 2, pass number 1. Number 1, exhibition, pass number 3. Number 3, dribble 1, pass number 5. Number 5, exhibition, pass number 7. Number 7, pump. Number 5, pass number 8. Number 8, dribble 1, pass number 2. Number 2, exhibition, pass number 1. Number 1, pump. Talo! Shoot the ball! Sorry. So ato nang tapuso ng atong vlog karong adlaw mga kakonse. Sa mga gustong musuroy dira uban ng kanilang mga pamilya, bisitahan lang ang Mactan Newtown Beach. Mactan Newtown, baka naman. At this is Cons TV. Peace out. I used to call you my girl. I used to call you my friend.